Gbalɔ Yona wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Esoro Yona wolo lɛ yɛ gbalɛ woji krokomɛi ni yɔɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli lɛ ahe. Ejaakɛ wolo lɛ gbaa nibii amli ni Yona, gbalɔ ni ka akɛ egbo Nyɔŋmɔ famɔ nɔ toi lɛ, tsɔmɔ. Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ eya Nineve, ni ji Asiria, ni eji Israel henyɛlɔ ni ekɛfuuu kwraa lɛ maŋ wulu lɛ mli. Shi Yona sumɔɔɔ akɛ ekɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ yaa jɛi, ejaakɛ eyɛ nɔmimaa akɛ Nyɔŋmɔ kpataŋ Nineve maŋ wulu lɛ hiɛ. Yona shashao shi be saŋŋ, kɛlɛ eye tsumɔ lɛ nɔ, ni etee Nineve. Naagbee mli lɛ, Yona werɛ ho ehe beni ena akɛ hiɛkpatamɔ ni eyashiɛ akɛ ebaaba Nineve lɛ baaa mli. Wolo lɛ tsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ ji Ofe yɛ adebɔɔ fɛɛ nɔ. Shi nɔ ni fe fɛɛ lɛ, etsɔɔ akɛ suɔmɔ kɛ mɔbɔnalɛ Tsɛ ji Nyɔŋmɔ, mɔ ni ekɛ tɔmɔ faa, ni ehereɔ emaŋbii ahenyɛlɔi ayiwala fe nɔ ni egbala amɛtoi kɛkpata amɛhiɛ. Wolo lɛ yɛ mlijaramɔi ejwɛ. Klɛŋklɛŋ, Yona tsɛmɔ kɛ etoigbele. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 17 lɛ nɔ. Nɔ ni ji enyɔ, Yona tsuitsakemɔ kɛ ekpɔmɔ. No yɛ yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku 10 nɔ. Esɛɛ, Yona gbalɛ ni egba eshi Nineve lɛ, no yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku 10 nɔ. Kɛkɛ naamuu lɛ, bɔ ni Nyɔŋmɔ na Nineve mɔbɔ, no yɛ yitso 4, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku 11 lɛ nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɔ Yona wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Yona gbo Nyɔŋmɔ nɔ toi. Gbi ko lɛ Yehowa kɛ Yona, Amitai bi lɛ wie, ni ekɛɛ Yona akɛ, Tee shi ni oya Nineve maŋ kpeteŋkpele lɛ mli, koni oyashiɛ oshi maŋ lɛ, ejaakɛ nifɔjianii fɛɛ ni emlibii lɛ feɔ lɛ, mina fɛɛ. Shi beni Yona yi mli lɛ, ewo ehiɛ ema Spain gbɛ moŋ. Eyiŋtoo ji akɛ eejo Yehowa tsumɔ lɛ naa foi. Etee Yopa, eyana lɛlɛ ko yɛ jɛi ni miiya Spain. No hewɔ lɛ, ewo lɛlɛ lɛ mli tamɔ he nyɔmɔ. Kɛkɛ ni ebote mli koni ekɛ lɛlɛ lɛ mli bii lɛ aya Spain, koni ejo foi yɛ Yehowa hiɛ. Shi Yehowa ha kɔɔyɔɔ ko ni naa wa jogbaŋŋ tswa yɛ ŋshɔ lɛ hiɛ. Ahum fã waa ni efee tamɔ nɔ ni lɛlɛ lɛ baajwa. Amlakui lɛ she gbeyei, kɛkɛ ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ bolɔ etsɛ nɔ ni ejaa akɛ ebahere amɛ. Fee sɛɛ lɛ, amlakui lɛ jie lɛlɛ lɛ mli jatsu lɛ amɛwo ŋshɔ lɛ mli, bɔ ni afee ni lɛlɛ lɛ afee huyɛhuyɛ aha amɛ. Nɛkɛ be mli lɛ, Yona etee lɛlɛ lɛ shishigbɛ eyaka shi, ni lɛ lɛ ewɔ vii diɛŋtsɛ. Lɛlɛtsɛ lɛ yana Yona yɛ eshikamɔhe lɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ataa, bo lɛ wɔɔ wɔɔ lo? Tee shi ni osɔle otsɛ nɔ ni ojaa akɛ aleenɔ emusuŋ aaatsɔ lɛ yɛ wɔhe, koni ebahere wɔ, koni wɔhiɛ akakpata lo. Enɛ sɛɛ lɛ amlakui lɛ kɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, Nyɛhaa wɔfɔ̃a oshiki kɛtaoa mɔ kome hewɔ ni nɛkɛ sane fɔŋ nɛɛ ba wɔnɔ nɛɛ. Amɛfɔ̃ oshiki lɛ, ni oshiki lɛ gbee Yona nɔ. Kɛkɛ ni amlakui lɛ kɛɛ Yona akɛ, Agbɛnɛ gbaa wɔ, te bo ohewɔ jɛ ni oshara nɛɛ fɛɛ bashara wɔ nɛɛ? Mɛni otsuɔ? Nɛgbɛ ojɛ yɛ biɛ nɛɛ? Mɛɛ shikpɔŋ nɔ ojɛ, ni mɛɛ maŋ nɔ fɔmɔbi ji bo? Yona jie naa akɛ, Hebrinyo ji mi, ni Yehowa, mɔ ni yɔɔ ŋwɛi, ni lɛ ebɔ ŋshɔ kɛ shikpɔŋ gbiŋ fɛɛ lɛ mijaa. Beni Yona egba amɛ akɛ eejo foi yɛ Yehowa tsumɔ naa lɛ, amlakui lɛ she gbeyei jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛkɛ ni amɛkɛɛ Yona akɛ, Mɛni ofee nɛɛ? Nakai be mli fɛɛ lɛ, ŋshɔ lɛ miiya nɔ eefee hamahama sɔŋŋ. Kɛkɛ ni amlakui lɛ kɛɛ Yona akɛ, Mɛni kɛ̃ wɔfee bo ni eeeha ŋshɔ lɛ aŋmɛ aha wɔ? Yona ha amɛ hetoo akɛ, Nyɛwoa mi nyɛtsɛa mi nyɛfɔa ŋshɔ lɛ mli, ni ŋshɔ lɛ baaŋmɛ aha nyɛ, ejaakɛ mile akɛ mi mihewɔ ni nɛkɛ ahum kpeteŋkpele nɛɛ tswaa nyɛ nɛɛ. Amlakui lɛ mia amɛhiɛ amɛwirika amɛnyɛmɔ fɛɛ akɛ amɛkɛ lɛlɛ lɛ aaku sɛɛ kɛba shikpɔŋ. Shi amɛnyɛɛɛ, ejaakɛ ŋshɔ lɛ tee nɔ efee hamahama ekpee amɛ. Enɛ ha amlakui lɛ sɔle amɛtsɛ Yehowa, ni amɛkɛɛ akɛ, Ao Yehowa, wɔmiikpa bo fai, kaaha wɔhiɛ miikpata yɛ nuu nɛɛ wala hewɔ. Ela yi sɔŋŋ akatere wɔ, ejaakɛ Yehowa, wɔle akɛ bo lɛ ofeɔ nɔ ni osumɔɔ. Kɛkɛ ni amlakui lɛ wo Yona, ni amɛtsɛ lɛ amɛfɔ ŋshɔ lɛ mli. Kɛkɛ ni ŋshɔ lɛ ŋmɛ. Amlakui lɛ she Yehowa gbeyei bɔ sɔŋŋ ni eha amɛshã afɔle amɛha Yehowa. Asaŋ, mɛi wowo shi srɔtoi hu. Yɛ Yehowa famɔ naa lɛ, ŋshɔŋloo kpeteŋkpele ko mi Yona, ni Yona hi loo lɛ musuŋ shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii etɛ. Yitso 2. Yona sɔlemɔ lɛ. Yona yɛ ŋshɔŋloo lɛ musuŋ, kɛkɛ ni esɔle ekpa Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ fai, ni ekɛɛ akɛ: Mifimɔ lɛ mli lɛ, mibolɔ mitsɛ Yehowa, ni ehere mi nɔ. Mibolɔ kɛjɛ gbohiiaje musuŋ tɔɔ, ni Yehowa, obo migbee toi. Otsɛ mi ofɔ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli kɛtee ŋshɔ shishi tɔɔ, ni nu babaoo bɔle mihe kɛkpe, ni oshɔkei kɛ omlɛmlɛ lɛ kumɔ shwie minɔ. Misusu akɛ ashwie mi kɛjɛ ohiɛ, ni te mafee tɛŋŋ mana osɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ ekoŋŋ lɛ? Nu lɛ su mi, ni mitsui bɔi suu. Ŋshɔ lɛ su mi emuu, ni wosuma bla miyitso fɛɛ. Mikpeleke shi kɛtee gɔji ashishitoohei diɛŋtsɛ po, shikpɔŋ ni enaa agboi lɛ sa miyi kɛmiiya naanɔ lɛ. Shi Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, ohere miyiwala kɛjɛ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli. Beni misusuma tɔ biti yɛ mimli lɛ, mikai Yehowa, ni misɔle, ni onu misɔlemɔ lɛ yɛ osɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ mli. Mɛi ni jaa yaka amagai lɛ, amɛyeee bo anɔkwa. Shi mi lɛ, mala makamfo bo, ni mashã afɔle maha bo. Shi ni miwo lɛ, maye nɔ. Yiwalaheremɔ lɛ, Yehowa dɛŋ ejɛɔ. Kɛkɛ ni Yehowa fã ŋshɔŋloo lɛ, ni eyashwe Yona eŋmɛ shikpɔŋ. Yitso 3. Yona ye Nyɔŋmɔ famɔ nɔ. Yehowa kɛ Yona wie ekoŋŋ nɔ ni ji shii enyɔ nɔ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Tee shi ni oya Nineve maŋ kpeteŋkpele lɛ mli, koni okɛ wiemɔ ni mikɛha bo lɛ ayaha amɛ. No hewɔ lɛ Yona te shi, ni eyiŋ etee Nineve yɛ Yehowa wiemɔ lɛ naa. Nineve lɛ maŋ kpeteŋkpele jogbaŋŋ ni, ejaakɛ ayeɔ gbii etɛ dani anyiɛɔ kɛjɛɔ maŋ lɛ krotia kome kɛyashɛɔ ekrotia kroko. Yona je shishi koni etsɔ maŋ lɛ mli kɛho. Beni enyiɛ gbi kome gbɛ lɛ, ewo eshiɛmɔ lɛ nɔ, ni ekɛɛ akɛ, Naa, biɛ gbii 40 sɛɛ lɛ, abaabutu Nineve. Ninevebii lɛ he Nyɔŋmɔ nɔ amɛye, ni no hewɔ lɛ, amɛfã akɛ, kɛjɛ mɔ wulu nɔ aahu kɛyashi mɔ bibioo nɔ lɛ, ahi ŋmaa ni abu kpekpe kɛtsɔɔ akɛ amɛje amɛhe sɛɛ. Beni Nineve maŋtsɛ lɛ nu wiemɔ lɛ, ete shi yɛ maŋtsɛsɛi lɛ nɔ, ni ejie etade fɛfɛo ni ewo lɛ yɛ ehe efɔ shi, ni ekɔ kpekpe ebu, ni eho eta lamlu mli. Ewo akpɔ, ni eha ashiɛ yɛ Nineve maŋ lɛ mli akɛ, Nii maŋtsɛ kɛ onukpai lɛ miiwo akpɔ akɛ, Gbɔmɔ jio, kooloo jio, tsina kɛ too hu, amɛteŋ eko eko akasa enaa nɔ ko. Akaye nɔ ko nɔ ko lɛ, akanu nu hu. Shi moŋ, gbɔmɔ kɛ kooloo fɛɛ abu kpekpe, ni mɔ fɛɛ mɔ asɔle kɛ hiɛdɔɔ atsɛ Nyɔŋmɔ. Asaŋ, mɔ fɛɛ mɔ atsake ejeŋba gbonyo lɛ, ni akpa yitsoŋwalɛ sane ni akɛyeɔ mɛi lɛ, akɛ aleenɔ Yehowa hu aaatsake eyiŋ ni eto lɛ, ni eeeŋmɛɛ emli ni efu wɔ waa lɛ he, ni no aaaha wɔhiɛ akakpata lo. Nyɔŋmɔ na nɔ ni Ninevebii lɛ fee lɛ akɛ amɛtsake amɛjeŋba fɔŋ lɛ. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ hu ŋmɛɛ efɔŋ ni eto eyiŋ akɛ ebaafee amɛ lɛ he, ni egbalaaa amɛtoi. Yitso 4. Yona mlifu akɛ Nyɔŋmɔ ena mɔbɔ. Nɔ ni Nyɔŋmɔ fee yɛ Ninevebii ahe lɛ eŋɔɔɔ Yona naa kwraa, ni efee lɛ mlifu tete. No hewɔ lɛ, esɔle ni ekɛɛ akɛ: Ao Yehowa, ani jeee nɔ ni mikɛɛ be mli ni miyɔɔ mimaŋ lɛ eba mli nɛ? Enɛ hewɔ nɔŋŋ ni mijɛ mra mijo foi kɛmiiya Spain lɛ. Ejaakɛ mile akɛ bo lɛ, Nyɔŋmɔ durolɔ kɛ musuŋtsɔlɔ ji bo. Omli fuuu mra, ni obɔmɔnalɛ fa, ni otsakeɔ oyiŋtoo yɛ toigbalamɔ he. No hewɔ lɛ agbɛnɛ Yehowa, foo miwala nɔ oha mi, ejaakɛ faŋ nɔ ni migbo moŋ fe nɔ ni mihiɛ ka nɛɛ. Yehowa bi Yona akɛ, Kulɛ omli ni ewo la nɛɛ, eja bɛ? Sane nɛɛ sɛɛ lɛ, Yona shi Nineve maŋ lɛ mli. Etee ni eyafee asese fioo ko yɛ maŋ lɛ bokagbɛ, ni eho eta eshishi hɔɔŋ lɛ mli koni emɛ kɛyashi eeena nɔ ni baaba maŋ lɛ nɔ. Yehowa ha adedeŋkruma ko kwɛ, ni eha Yona yiteŋ koni eha lɛ hɔɔŋ, koni efo ehe hiamɔ lɛ sɛɛ eha lɛ. Yona naa adɛdɛŋkruma lɛ he miishɛɛ naakpa. Shi gbi lɛ nɔ jetsɛremɔ lɛ, Nyɔŋmɔ ha gɔgɔmi baye adɛdɛŋkruma lɛ ni egbe lɛ. Ni be ni hulu te shi lɛ, Nyɔŋmɔ ha bokã kɔɔyɔɔ ko ni mli edɔ batswa, ni Yona tɔ biti yɛ hulu ni shã epampam lɛ naawa lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni Yona shwe gbele, ni ekɛɛ akɛ, Faŋ nɔ ni migbo moŋ, fe nɔ ni mihiɛ kã nɛɛ. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ Yona akɛ, Kulɛ omiina wala yɛ adɛdɛŋkruma lɛ he nɛɛ lɛ, eja bɛ? Yona here nɔ akɛ, Eja gbɛ akɛ mimli awo la bɔ sɔŋŋ po ni kɛji gbele tete lɛ magbo. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yona akɛ, Adɛdɛŋkruma lɛ, ni gbi kome nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ jetsɛremɔ ni ekwɛ̃, asaŋ ni nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ jetsɛremɔ nɔŋŋ lɛ ehiɛ kpata. Tso ni ogboko ehe deŋme ko, ni jeee bo hu oha ekwɛ̃ lɛ, esane miidɔ bo. Mɛɛba esaaa akɛ mi lɛ Nineve sane adɔ mi, maŋ kpeteŋkpele nɛkɛ, kɛ emli gbɔmɛi fe 120,000 ni efeko efɔŋ ko, kɛ emli tooi kɛ tsinai babaoo hu lɛ? Gbalɔ Yona wolo lɛ, enaamuu nɛ.